Fasalang numero 5. Ia, o le lava ua mau atu le telefono. Ia, mal komiti, mal tatu Palemene, ia, lo finangalo, mal whaoro mau. Ia, ai, manatu, ia, te loa o te tapala o fionga sui maru, Faleata numero 3. Ia, wa tawantu atu pesa ava noa i lau fionga. Ia, mo le sausau noanga. Ia, o le itu natu me tau puli telefono. Tu le mera o fionga sui maru. Ia, le awa tere tau ai, tula ia tuai mai whaalalo e whaise manatu. Sa ia na tau. Tei lau fionga te fono, fionga fono mo le awa noa. Ia. E le hoise manatu e wha umi se whamtalanga. Mo mua moli whawhatai lau fionga te fono ma le malu komiti. Le poti o tu ina mai. Whate tau le fionga te tael nei tū. Ia malo fo tangata. Ole tal tonunga lava ia. A fai al fai unga le na musumusuina o tau le nganga o le tu e fai. Ele te fatau te elo manatu. Wa po ai unga tatu te fai ma fai unga tatu te tonu le Palemene. So se me lava tatu te fai. Tatu te fasili ia le tua po le ala na fai unga. Ana na musumusunga. Ia a fai o tulanga lea ia. E le fatau te el nei sui talia. E te whainga tā fōi o na o so ona tautala. Ona e le na o au lea e anga i eli poti. O le ala lea sa iai le manatu. Ia se i o mail te tael nei tū. Whai atu fōi sana whamatalanga. Saunoanga. Ia le ngata lea ia o le sui fo e ana le mata upu un fato ai mai mo mau. Ia oi lea. Ia lea o sao noa lau. A fionga ele. Fonga talai mfa mamlama i tu. Ia. Muli atu ele. Whaftai le te fono man komit. Whaftai fo i sui mamalu sa sao noa le nei asu. Nei mta upu. E sa naulangoina. I maua. Ia. Ia upu ala tunu o. O ia so uma uso ia so vale. A fai fo i ua. An sao noanga o mai. Ia. E ai. O haso wapenei. Ia. Ta tau te. Fisilia i le tuaron file mu. Ta tau te le tue sa i lia le sao. Ai ta tau te. Fisilia i eilo na ngale lei mo na miutongo. Ta sele au ngale sao no i ai. Ia malu le nei Palemene. O le tausia o le mamalu o le Palemene o Samoa. Sia o le mamalu. Ina ua mātou whilo ai mal komiti. Ranga mua le sa au tautala iai. Po le asesi le fia al komiti. Le nei mea u fai. E maua isu tātou file mu. E maua ese ai mo Samoa. Ia loa lea vai man manatu. E oi lea. E lea toi tāte li tua se manatu. E ai le se tasi o. Atunu se isi tangata tau ua. E lo fai tau mea ngai el matangi. E lo fai tau hao le langi. Ma so se manu. Fea lua ie. Fai o na ia. Fai a va venga. Sa ami le tupu. E fie lua ia. Ona ua ave mai tala o lona to mai. No fo leo le tupu. Au si le ua mawa e lo wata mai. E matea mai. O leo te ua le manu le lo lima. E mate mai po ola, po mate. Ia, ono nofo le li poto le ua. O le loa fa o senga. A wa fa yatu ne ua mate. Ia le lo po ola. A fa yatu fo i ola. Ia em fai on tapele. E tupu le manu. Ona nofo le li infa pea. La ua fionga tupu. O le tali la ufisidia lo i uao.
O loi o ao le ola ma le uti. O le mane. O le nao e tua ao. Palemene. Paua le ao. E toi fo ia se manatu. E le tatou whianga inga lea na usia. Ona o lea au mai manino al whamsinonga. O leo sao noa le whionga le teitefono. Apia mai ana le whaia manui whalpui pui le whionga. I le matu teitai. Po au nei. Ia lau whionga tase fo ia tuolo. Ia tia ulwha ingo te masalo fo ila ia te ia. Ai, whai mai le whaipunga le whamsinonga. E ono o le whalpui pui teitai. E ono pe ahuna pe whaua. Hei peitai. Talu wai. O mata o vaenga ni tolu. O le mawhai ei o na whai swaiunga. Vaenga mua. E le whesiringia. E le whesiringia le whamsinonga. Le tautua atu ila epa ia Samoa. E le whesiringia. Lona lua. O mahe on whato ese. Mahe on whato ese il whamsinonga. Hei malesi vaenga lona tolu lau whionga. O lona winga lau tala. Le sa au tala noa fot komiti. Ta tia ese au ia. Ma sila le tua. Au hui au tele o stangata ma. Hai ese fina ngalo komiti. Ia tau walofongia to ina le vane le whionga teitai. Ia au manino ale. O para langi na whaia whamsinonga lau whionga. Para langi na whaia whamsinonga. O manino. Na le whaasaleina oe. Ia na whaiu. A le oe whatu ese. A le whaasaleina oe lau tautua ia Samoa. Whaasfu tausanga. O le whesili. O le ala ta iluas furu matu tausanga. Ia e se a leu tutonu le Palemene. Ia pia tau alo lofa. Ia mana tua. Whionga ia tule. Wala te talo le ala whionga le te fono ma le Palemene. A e ni tau alofa. Tuila e pana. Au te whato ese atu. Lau fi, o mana ma whato ese. O le ale si me sili atu le whato ese. A whai fo tō whina ngalo ma te whato ese atu. O te whato ese atu. Vea ma sui ma umar te tai. Whato ese atu. O na peo na sao noa ni so sui. O taimi leo le vava o. Se inga malo. Ne te o tau le pua malafo mai. Ia, ai le matu te le whamsino atu fo i naitu. Le hoi lau sili ua sao no mai lau whionga. Le tele o nisi o whasea ua batu. Lau whionga. E mamao a mamato mafau i whasea. Mamao. E le tau i ei. Au pe uala na toi mafau i ei. Ona le tūlanga le. O sa iai ale manatu. Ma le tali tonunga. E manino al whaopunga al malianga lau whionga. Manino. Manino. Mo se file mu o Samoa ma le anga ilunga. Se file mu o Samoa. O whea whai iai au i. O le maota. Whau ngāti a Samoa. O lupe na whai mai fui fui. Ai whaavai le papa o le atua. O le atua le alofa. O le alofa. Ia, pa ia na utala no atu. E le toe whaasilia sau. A whai o whina ngalo lea le komiti. Ia, whaamaru lu atu. Ma whaato e se atu le tātou Palemene. Vea o masui le whionga te tai. Ma le tatalo. Au ni ngalo ia tau tau le. Au ni ngalo ia tau tau. Ia, Samoa, ma se tu malo Faleata tolu. Ia, se taimi tātou whiloa. Whaamaru lu atu le. Tūlanga o iai. Tātou Palemene. Ia ma le tūlanga fo i. Le alava le whasalanga. O le awhai mai. O te talia ma le whawhitai lau whio. Talia ma le whiwhia. A whaiwhai mo whai anu a vea umma whasalanga ma le whionga e tu le pala o te talo lea. O te ngā whatia na awina oa. Ai e tau la whangia sto ina. O la whangia tu le epa. A o le talo atu. Manuia le tātou whono manuia le whawhanga Samoa. Whawhitai.